Diolch yn fawr iawn am gwahoddiad i ddod yma unwaith eto. A dyma ni cyflwyniad mwy penodol rwan. Oedden ni siarad yn gyffredinol am gwaith dyn ni'n neud yn Llangefni, ond dwi'n mynd i sôn dipyn bach mwy am y cynllun rwan. O'n i'n deud y bore yma bod chi'n gorfod dechrau efo gweledigaeth. Ac dwi'n meddwl bod Phil wedi agor i gyflwyniad bore yma efo llun o Christmas Evans. Wel, sy'n ni wedi gallu dechrau cyflwyniad yma efo llun o John Elias yn byswn. Pam ydych chi? Wel, mae'r capel sydd wedi cael ei addasu yn ganolfan cymunedol hefyd wedi cael ei adnabod fel Capel Coffa John Elias. A mae yna stori pam bod wedi cael ei enwi yn Capel Coffa John Elias. Oedden nhw, di'r rhedeg allan o ofod yn yr hen gapel, Capel Dinas yn Llangefni, oedd ar gyrion y dre. Ac ond y dipyn o ffrae wedi bod ynglyn â ddylen nhw gael capel newydd, mewn lle newydd, neu ail adeiladu'r yr un safle, beth bynnag. Na'im sôn am y ffrae honno dim mwy. Mond dweud bod nhw wedi penderfynu cael adeilad newydd ar safle yn ganol tre Llangefni, ac oedden nhw methu glir a codi'r pres i godi'r capel. Felly, be wnaethon nhw, un boi yn cael syniad ardderchog. Beth am ei alw fo'n Capel Coffa John Elias? Beth? A dyma'r pres yn dechrau llifo mewn. Ond wrth gwrs, pan adeiladwyd y capel, mi roedd o'r anterth oedd y cyfnod 1897, y cyfnod pan oedd capeli ymneilltuol yn cael ei codi. O'n y capeli cynt, ond oedden nhw rhy fach, ddim mynd rhy fach. A wedyn o rai cael capeli mwy, yn enwedig yn y prif drefi, a dyna beth ddigwyddodd yn Llangefni yn 1897. Ond fel dwi'n misio mynd i mewn i'r hanes beth ddigwyddodd rhwng 1897 a rwan, ydych chi gyd yn gwybod beth yw'r stori, dydych? Y stori ydy, dros y blynyddoedd mae'r gynulleidfa wedi mynd yn llai, y capel yr adeilad yn mynd yn faich ac yn y blaen. A be oedd y weledigaeth a wedyn wnaethon ni enwadau Llangefni at ei gilydd ac yn meddwl, tybed be allwn ni wneud i ehangu, os liciwch chi, cenhadaeth yr eglwysi yn ogystal â diogelu adeilad hanesyddol yn rhe Llangefni. Ac oeddwn ni eisiau arloesi, a be di ystyr arloesi i ni oedd bod ni'n cynnal gwasanaethau yn y capel yn ogystal â bod yn ganolfan gymunedol. A dwi'n meddwl bod yna rhywun wedi sôn yn gynharach yn dod beth am ni'n gwneud penderfyniadau cyn bod ni'n gorfod penderfynu cau? Beth am wneud y penderfyniad pan da ni'n gwybod bosib rhyw ddiwrnod fydd hwnnw'n gorfod bod yn opsiwn i ni? A felly, da ni wedi arloesi drwy gynnal gwasanaethau ar y sul felly, yn ogystal â bod yn ganolfan gymunedol. Beth bynnag, torri stori hir yn fyr, dwy o'r enwadau yn dod at ei gilydd, y bedyddwyr a'r Presbyteriaid at ei gilydd ac yn cydaddoli ers 2016 ac yn felly yn meddwl beth am gael canolfan gymunedol. A fi o'r rhaid i ni, wrth gwrs, mae bob cyllidwr yn gofyn i chi beth i'ch blaenoriaethau chi, beth ydych chi eisiau wneud efo'r adeilad, a felly wnaethon ni allan i ofyn i'r gymuned, a mi ddoth y gymuned yn ôl a deud wrthon ni bod eisiau cyfleusterau ar gyfer pobl hŷn, nifer fawr o bobl yn byw ar ben eu hunain yn unig iawn ac eisiau lle i gymdeithasu. Pobl, wrth gwrs, sy'n agored i niwed, pobl bregus yn cymdeithas ni, pobl ella sydd wedi bod yn gaeth i gyffuriau, gaeth i alcohol ac yn y blaen ac eisiau help, a da ni eisiau rhywbeth hefyd i blant a phobl ifanc yn cymunedau ni. A dyna oedd y 3 maes ddoth y gymuned yn ôl a deud dyna oedd y gwasanaethau oedden nhw eisiau. A felly dyma ni'n penderfynu bod ni'n mynd i sefydlu canolfan gymunedol a bod ni'n wneud o ar wahân, os liciwch chi, i'r ddwy enwad, bod ni'n wneud o fel corff cwmni cyfyngedig trwy warant, efo'r ddwy enwad yn ymddiriedolwyr ohono fo, yn ogystal â'r cyngor tre fel mae'n digwydd. A felly mae yna fwrdd o gyfarwyddwyr, sef cynrychiolwyr y ddau gapel, oedd Peniwel a Morea. Hefyd mae yna ymddiriedolwyr, da ni'n elusen,
A felly, ac a i ddeud, mae o'n bwysig ystyried bod yn elusen, oherwydd mae'n agor y drws i gymaint mwy o grantiau posib. Mi fedrwch chi wneud o fel cwmni, ond y realiti ydy mae yna lot o fudiadau sy'n rhoi grantiau isio chi fod yn elusen hefyd. Penderfyniad arall wnaethon ni wneud ar y dechrau oedd, doedden ni'n isio just bod yn landlord, yn gosod yr adeilad ar gyfer mudiadau trydydd sector. Oedden ni isio bod yn bartneriad efo nhw, fel bod yr eglwys yn rhan, os liciwch chi, o'r gwaith oedd yn digwydd yn y gymuned. Felly, dyn ni wedi creu partneriaethau efo mudiad o'r enw Bwyd a Môn, efo Cor Ieuenctid Môn, ymddiriadaeth gofalwyr sy'n gofalu am bobl sy'n byw fo dementia a'i gofalwyr nhw. Ac un peth mae rhywun yn gorfod sylweddoli, pan da chi'n delio efo bobl sy'n byw fo dementia, bod y gwasanaeth i'r gofalwyr mor bwysig a'r gwasanaeth i'r bobl sy'n byw efo'r salwch yna. Oherwydd, wrth gwrs, maen nhw'n bobl ofnus, dyn nhw'n gwybod beth sy'n gwynebu nhw, ac mae angen cymorth arnyn nhw. Dyn ni hefyd wedi partneriaethu efo mudiad yr enw Adferiad, sydd yn cynnig gwasanaeth i bobl sy'n gaeth efo alcohol, sy'n gaeth efo cyffuriad yn y gorffennol wedi bod, a pobl hefyd sy'n gadael carchardai. Beth ydy bywyd, beth sy'n gwynebu nhw ar ôl nhw adael y carchar felly. Felly dyna di'n partneriad ni. O'n i'n deud am 3 peth bore yma, gweledigaeth, dyfal barhad, a mae rhaid chi gael dyfal barhad i sicrhau yr arian, ond yn drydydd mae rhaid chi addasu. Y cais cyntaf wnaethon ni oedd i draws newid yr holl adeilad. A mi oedd y cyllidwyr yn poeni. Fedrwn ni drystio rein efo'n pres. A realiti oedd, doedden nhw ddim yn fodlon rhoi y pres i ni wneud yr adeilad cyfan. Nethon ni fethu ddwywaith. A wedyn, fi rhaid i'n ystyried, wel, sut dyn ni'n mynd i fynd ati? Felly, beth ar ni benderfynu wneud, o torri'r gwaith i fyny, fel bod ni'n cael cam cyntaf. A'r cam cyntaf oedd i addasu festri Morea, cael toiledau newydd. Wedodd rhywun bore yma, fysa chi'n wedi cael licio mynd i'r hen toiledau am fan hyn, fysa chi'n wedi licio mynd i'r hen toiledau ym Morea chwaith. Felly, dyn ni wedi cael toiledau newydd, cegin newydd, hollol newydd, cegin fasnachol, ac wrth gwrs swyddfeydd. Achos os oedden ni eisiau rhoi gwasanaeth i bobl hŷn yna, ac ag rhoi clwb cinio iddyn nhw o rai ni gael, wrth gwrs, cegin yn doedd. Felly dyna di'r rhan o'r gwaith oedd yn digwydd yn cam 1. A wedyn, da ni di, am bod ni, ydych chi un peth sy'n ddiddorol, a ddiddorol iawn ynglyn â meddylfryd pobl sy'n gyllido, os ydych chi di llwyddo ar un cam, maen nhw'n llawer iawn mwy parod i gyllido cam arall. Yn enwedig os ydych chi dangos bod chi di llwyddo. Felly, drwy gael cam 1, gymerodd flynyddoedd i ni sicrhau, oedd cam 2 a 3 wedi dod mewn 10 mis. Oherwydd o'n nhw wedi gweld beth o'n ni wedi llwyddo i wneud, ac yn fwy bodlon wedyn i roi arian i ni ar gyfer cam. A wedyn mae'r capel yn cael ei adnewyddu, mae rei o'r menciau yn mynd, cadeiriau fel hyn yn mynd i gael ei gosod yno, adnewyddu'r ffenestri, rhoi system gresogi newydd i mewn, trwsio'r ffenestri, rhoi ffenestri secondary glazing i mewn, bob math o bethau felly. Ond y realiti ydy, da ni'n addasu'r adeilad i bwrpas. I bwrpas, a'r pwrpas ydy, wrth gwrs, cymunedol ynddo. Ydyn ni ddechrau diwedd 2022, a da chi'n gweld felly y rhychwant eang o beth sydd wedi digwydd ydy bod canolfan Glanhwfa wedi llenwi bwlch yn y gymuned. Mi roedd na angen gwirioneddol am y gwasanaethau da ni sôn amdanyn nhw. Enghraifft, o'na bobl yn dod acw, ddethon ni ddechrau efo man cynnes. Man cynnes. Gwnaethon ni arian ar gyfer hynny. Pobl yn dod acw, cael paned a chacen, ond be ddyn nhw ddeitha ni mewn gwirionedd oedd, ie, mae'r paned yn neis, mae'r gacen yn neis, ond beth sy'n bwysig ydy'r gymdeithas sydd ni'n ymuno efo fo i gael sgwrs. Mae yna bobl yn dod acw sy'n cyfarfod neb arall yn ystod yr wythnos, a maen nhw'n dod acw
i gyfarfod i gilydd. A mae hynny wedi bod yn fendith, a mae yna rei pobl yn deitha ni bod wedi trawsnewid eu bywydau nhw. Maen nhw bellach yn teimlo bod nhw'n rhan o gymuned, a maen nhw'n mynd allan efo'i gilydd, maen nhw wedi ffeindio ffrindiau newydd, maen nhw'n mynd i siopo efo'i gilydd, maen nhw'n mynd i gymdeithasu tu allan i'r ganolfan efo'i gilydd ac yn y blaen. A mi gyson ni agoriad swyddogol efo Jane Hutt yn agor y rhan cyntaf. A mae hwn yn rhyw fath o ddangos i chi rwan. O'n i'n deitha chi'n doeddwn yn y sgwrs flaenorol felly, bod Capel Moria yn cael ei ddefnyddio yn fwy rwan yma erioed wedi wneud hyd yn oed yn 1897. Reality ydy ar wahân i ddisadwn, mae'n rhywbeth yn digwydd bob dydd. Mae'n bethau'n digwydd gyda'r nos hefyd. Yn fras iawn, mae gennym ni gymdeithasau yn dod acw i roi pryd o fwyd i bobl, i fynd â pryd allan i bobl sy'n methu dod acw, canolfan dementia Ynys Môn wedi cael ei lleoli acw, cymorth i bobl sy'n byw efo dementia, ond cymorth hefyd i'r gofalwyr sy'n ymnadwy o bwysig, a cwmni adferiad wrth gwrs sy'n rhoi, fel o'n i'n egluro'r help i bobl yn y gymuned hefyd sydd yn dioddau yn gaeth i gyffuriau ac yn y blaen. Mae gyda ni hefyd, o'na rwy'n y sôn bore yma, bod yna sesiynau comedi'n digwydd. Mae yna sesiynau comedi'n digwydd yn y ganolfan gyda'r nos. Mae coren cyfarfod acw, maen nhw'n cymdeithasu wedyn ac yn y blaen. Dyn ni'n llawn yn sylfaenol. Dyn ni, problem fawr ni ydy, dyn ni wedi bod mor llwyddiannus, dyn ni bellach yn gorfod gwrthod rhai pobl oherwydd sgynnon ni'n digon o le. A gobeithio pan fydd y capel wedi ddarfod ar rhan arall o'r adeilad, a byddwn ni mewn sefyllfa i gynnig mwy o wasanaethau i'r gymuned hefyd. Ond mae hwn yn rhoi syniad i chi o'r rhychwant eang o ddefnydd sy'n digwydd yn y gymuned. A dyma ni restr, os liciwch chi, o'r gwasanaethau sydd ar gael ar gyfer pobl hŷn. Be ddyn ni wedi ffeindio fel sy'n, dyn ni gyd yn gwybod efo newidiadau demograffig, bod canran y boblogaeth sy'n heneiddio yn cynyddu. Ac felly mae'r gwasanaethau ar gyfer pobl hŷn yn mynd i fod yn fwy ac yn fwy angenrheidiol fel mae amser yn mynd yn ei flaen. A dyn ni wedi gosod swyddfeydd yno hefyd. Mae yna swyddfa i Cymdeithas Gofalwyr, swyddfa i adferiad a swyddfa hefyd wrth gwrs i ganolfan Glan Hwfa. A wedyn o'n i jyst yn fyr iawn yn mynd i sôn am y asesiad yma o droi'n unan yn ganolfan dementia Ynys Môn. Beth ydy o, ydy canolfan i bobl sy'n byw efo dementia cynnar. Nid bobl sydd efo dementia dwys, sydd yn gorfod wrth gwrs cael gofal mewn cartre neu yn yr ysbyty, ond sydd yn dechrau ar y siwrne anodd yna iddyn nhw a'u teuluodd. Ac wrth gwrs, da ni'n gwybod bod na dros 1,000 o bobl ar yr ynys yn dioddef dementia, 700 o'n nhw'n byw yn eu cartrefi eu hunan. A dyna di'r bobl da ni'n trio gyrraedd, sef y bobl sy'n byw yn eu cartrefi. A da ni'n dod â nhw mewn i'r ganolfan yn rhoi gwasanaethau iddyn nhw, hyfforddiant iddyn nhw, ac yn rhoi cymorth wrth gwrs i'r gofalwyr. A pan fydd cam 2 a 3 wedi gwblhau, mi fydd canolfan dementia Ynys Môn wedi leoli yn canolfan Glan Hwfa. Un peth byr yn fan hyn wrth basio hefyd, oherwydd bod Llangefni'n dre ganolog, yn ganol y sir, da ni efo'r ganolfan yn ganol y dre, meysydd parcio ger llaw, trafnidiaeth cyhoeddus yn hwylus. Yn hytrach na bod ni jyst yn ganolfan ac yn hwb i Llangefni, da ni'n dechrau gweld gwasanaethau sirol yn dechrau cael ei lleoli acw hefyd. A dyna un enghraifft ohonyn nhw, sef y ganolfan dementia. Bydd honna'n ganolfan sirol. Nid bod pob peth yn digwydd yn Llangefni, ond oherwydd mae yna hybiau ar draws yr ynys, ond bydd y gwasanaethau yn cael ei rheoli a'i darparu yn wreiddiol o Llangefni ac yn symud allan wedyn i hybiau ledled yr ynys. A jyst rhyw gynlluniau ydy'r rhain o sut fydd pethau'n edrych ar ôl i ni ddarfod. Hwn ydy'r un ar gyfer yr canolfan dementia. Hwn ydy'r un ar gyfer y capel, lle mae'r menciau'n cael eu tynnu allan. Ond un trafod bore yma'n doedd ynglyn â, os liciwch chi, dod yn mynd â pobl fo chi, a peidio gyrru pobl rhy bell ar y siwrne. Ac un o'r, swn i'n mynd alw fo'n ddadl, ond un o'r trafodaethau gaethon ni oedd, beth ydych chi'n neud efo set fawr? Ac mi gaethon ni ganiatad i symud y menciau, ond o'n holl yn yr aelodau ynglyn â'r set fawr. Fedrwch chi'n symud, gewch chi symud y menciau, ond pidwch y twtio'r set fawr.
A felly, ar gyfer y rhan yma'r gwaith, mae'r set fawr yn mynd i aros yn ei le. A bod yn berffaith onest, mi allai fod yn rwystyr i ni ddefnyddio yn union fel fysa ni'n licio i weld o fel gan Canolfan, ond yn ni'n teimlo bod ni wedi gwneud gymaint bellach, wedi dod yr aelodau efo ni mor bell, fydda'n wirion i gael y ffrau yna neu'r ddadl yna efo ni. Ond felly mae'r set fawr yn mynd i aros fel ma hi efo'r pwlpid. Ond dyna ni, mae yna lawer iawn o bethau eraill da ni wedi llwyddo i wneud. Felly, meddwl yn gyntaf am y weledigaeth, meddwl am y ffordd da chi'n diweithredu, addasu yn y ffordd da chi'n mynd i wneud hynny, drwy dorri fyny'r cynllun os liciwch chi mewn mwy nag un rhan. A dwi'n meddwl bod y darn yma mor bwysig. Peidio meddwl amdano'ch hun fel landlordiad, ond meddwl amdano'ch hun fel partneriad, ac i ddatblygu'ch gwasanaethau mewn partneriaeth efo pobl. A wedyn sicrhau bod gennych chi ddefnydd ar ei gyfer o. Un peth sydd yn hynod o bwysig hefyd ydy, cyn bod chi yn penderfynu mynd am arian, bod chi wedi gwneud eich gwaith yn siarad efo'r gymuned. Hynny ydy, os da chi medru profi'r gyllidwyr, mae be mae'r gymuned isio fydd yn digwydd yn eich canolfan chi, mae'n haws iawn i chi berswadio cyllidwyr i roed yr arian i chi. Gaethon ni'r un drafodaeth gyda llaw, a ni'n clywed rwy'n gynharach y bore yma yn sôn ydyn ni'n mynd am bres loteri neu ddim. Wel, gaethon ni ddim trafferth o gwbl. Pawb yn cytuno yn y diwedd, bydda rhaid i ni fynd am bres loteri. 10,000 oedd o. Hynny yw, allan o brosiect, £1,500,000 fel droeth i allan, rhyw 20,000 rhwng y ddau gynllun, gaethon ni o arian y loteri. Ond gaethon ni ddim gymaint o hynny o drafferth, oedd yr aelodau'n gweld bod y gwaith oedd angen i wneud ar gyfer y ganolfan mor bwysig, byddwn ni ddim yn gwrthwynebu'r arian yna ddiffwydd. Felly dyna ni wedi cyrraedd pwynt rwan lle dyn ni'n gobeithio fydd gweddill yr adeilad yn cael ei agor diwedd Awst neu dechrau mis Medi. A mae croeso cynnes i unrhyw un o'ch i ddod acw i weld bryd hynny os gwelwch yn dda, a gobeithio byddwn ni'n medru rhoi rhyw gymaint o gymorth i rywun arall sydd yn gweld, mae dyma di'r ffordd ymlaen iddyn nhw. Diolch yn fawr iawn i chi.